Siamai, Sian Jones yw'r enw. Dwi wedi gweithio fel arolygydd ers 20 mlynedd. Yn gweithio yn byd cofrestru a arolygu gofal plant. Mae hynny'n cynnwys gwarchodwyr, cylchoedd meithrin, cylchoedd chwarae, meithrinfeydd dydd, clybiau brecwas, clybiau haf, clybiau ar ôl ysgol. 1 wythnos yr un peth. A mae jyst gymaint o amrywiaeth. Gallech chi fynd cynllunio i fynd arolygu meithrinfa dydd gyda 100 o lefydd un diwrnod. A wni diwrnod ar ôl ni, chi gyda'r gwarchodwraig yng nghanol cefen gwlad Cymru. Chi'n cyrraedd cartre'r gwarchodwraig a mae'n penderfynu, neu mae wedi cynllunio i fynd mas â'r plant am dro. Dwi wedi yn y gorffennol gwneud yr arolwg ar draeth, sy'n hyfryd iawn iawn. Pam dwi'n gwneud y gwaith yma? Achos dwi'n teimlo bod ni'n gwneud gwaniaeth mowr i ofal plant yng Nghymru. Mae'n plant ni, maen nhw'n heiddi'r gorau, a dwi'n gobeithio bod ni'n gallu bod yn rhan o'r helpu'r gwasanaeth hynny. Felly, cerwch chi edrych ar ein gwefan am wybodaeth pellach, a os chi eisiau gwneud gwahaniaeth i blant Cymru, a'r gofal plant maen nhw'n derbyn, ymunwch â ni.